يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم. يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب. Ер фильм хьокха мокъадаьд Аль-Азхар яхача исламски института Ӏилман совето. Бусалба дина Ӏадатех пайхамара сибат хьокхаш дац. Абу аль-Хьакама бусалба наха цох тилла цӀи йоаккхаш Абу ДжахӀил аргда. Белгалдаккха деза, цхьаццадола хӀамаш сирата жайнашца дувзаденна доацаш фильм оттадаьчар шоашкара тӀатеха нийслург хилар. Бусалба дина шариӀата духьале еш дац уж. Мухьаммад, тӀеххьара Даьла элча, Даьлагара салот-салам-моаршал хилда цунна. Шортик, сиха ма ле са хам. Хьехарке тха вай дохке ахча ца хургда, хургдий? Хургда, хьо ма йий из кхебар. Фу йицаргья аз цох? Сога-м цхьаккха са ахча мича хиннад? Эйша, чӀоагӀа кӀалвисав ер саг. А, сога аьннадар, Макка чу гӀо-новкъостал корадергда хьона. Иштта да из-м. Сихьа-м. Фу яха? Дади, мича долх шо? Вайгара гӀо эшаш хилча тӀехьадаьнна дӀадаха йиш яц, хьажа деза вай укхунга. Нана, хӀаьта цхьаькхарга фу дергда вай? ДагадоагӀий хьона, Сихьам, Дала ший Къуръана тӀа хьоахадаь дош: шоайла вӀаший гӀо деш хилалаш, хӀай иман дилла нах, дика хӀамаш даргахьеи Далла мутӀахьа хиларгахьеи. ХӀаьта вай дахар цу деша тоам беш долаш ца хилча, тховра укх Маккан доал деш хинна болчарел дикагӀа хургдац вай. Хьона хой, Сихьам, хьалха Макка хӀанз санна яцар. Хьараме КаӀбата го баьккха, тайп-тайпара дахчах а кхерах а яь санамаш латтар. ХӀаьта со санна болча мискача наьха вахар лоалургдоацаш хала дар. Баркал хьона, са аьла. Аз хьадоаккхаргда из! Эй, эй, из ахча дӀа ма луча хана, из юхадарга хьежа са. Хоза я хьона, кхийтарий хьо? Аз дех шугара боккъал, хьада са ахча, дезал меца ва са. Цох уйла хьалха е езар. Эй, хьалаца из! Аш долча Макке! Шо гаьнарча мехкашкара даьхка нах да? Диц ма лелаш, шоай бор камаьрша делаш, геттара камаьрша, тӀаккха даьлаша беркаташ совдоахаргда шун. Ер фу да? Кхы шизар, аз сай мел дар дӀалу хьона, гӀо де сона. Аз ма аьннадарий хьога, укхаза мел дола хӀама къаьга хилийта? Ма текх со май, хӀанз хьажол духьа я, цудухьа берригаш даьлаш къегаш хилийта ловра сона. Эй, Макки! Массане лерхӀам беш я хьа камаьршал? Вай дикал бӀаьстен зизашта дарий? Аз мах дӀабеннаб, сона жоп хьадал. Са догӀа со хьайла, сий долча таьшкашца болх хьакхар сиха де йиш йолаш гӀулакх дац. У, сий дола харжа Сухьайл. ГӀо, вале, Ӏехаве Ӏа товраш деш вар. ХӀана аьлча тешка хьо лоацаргвац, йоах. Тамаш яц. Кху! А, лай харжам бӀаргадайка Ӏа ма бахьа. Аз дех шугара, дӀагӀеца, дӀагӀеца. Аз хьаэцар, Билал. Исмадила, Билал? Хьа дегӀ шо дита алате мегаргда царна. Цхьабакъда хьа са массаза корта мукъа да хьона. Хьа цхьанне мара дац хьона из. Эй, дӀавала, бӀаргавайчар! Ӏокховсал уж юха. Ховш хилалахь, эший са лай хургва хьо! Эй, ша, хургвац. Хургва? Баркал. ХьагӀатт, яхийта узар! Хьажал шоай мел дукха баьхка бераш. Дукха шерашка эггара пайдане хиннад вайна ер хьажол. Ма дика болх ба-кх Даьлаш Макка бахаш. Цу хьажашта юкъе дукхагӀбараш доккхача хьаькъал дай бац, моллагӀча хӀамах кхыметтел ши мах лу цар. Хьажал, хозий шоана? Вай бокъонцал Ӏовдалаш да шоана, нагахьа санна мехаш шоца айта ца дой. Мичаб вай къахетам? Уж нах безача мехка текха ма баьхкабий. Вай доккхал де ма дезий царна хий лоаттаде, бийса яккха моттиг Ӏалашъе вай аьттув болаш. ХӀаьта вай доккхал деш да цар кисашка, бохчашка вай кховдарах. Цу даьсача къамаьлага со ладувгӀа ваьха вац. Сабара ма ваха, Абу ДжахӀил. Абу ТӀалиб вай тхьамада ва. ХӀаъ, цул совгӀа са воша ва из. Иштта дале а, цу харц бехкашта ладувгӀа лаьрхӀа вац со. Ай, вай децаре ма хьогале йӀовхал лоацалуш бӀай ма хургбарий хьажой? Ай, масайттаза вай хестаде хьакъ ма дарий цар? Ший цӀагӀа КаӀбатан доалаш долаш да, кхы наха хьехар деш ваха ший бакъ вай мотт тохана. Дикача оагӀорахьа хувцадала хьажа дезар-кх вай. Лоралуш хилалахь, Абу ТӀалиб. Хувцамаш кхераме мехала тарлу. Тамаш я-кх цу хана къаьнача Абу ТӀалиба ховш хиннадале, ше кхеваьча веший воӀо Мухьаммадо, Даьлера салам хилда цунна, каста деррига дуне Ӏобадаь хувцаргдолга. Цу хана 40 шу даьнна волаш, Маккан гаьна боацаш латтача лура лоам тӀа ХӀираъ хьагӀарча чу ухар из, шийна цхьаьвиса а, Далла Ӏибадат де а, дунен Ӏаламатах уйла е а. Макка латтача зуламо а, гӀелало а сатем боабаь вар из. Лоал, кхалнах сиз бахар, цӀарматал, майсара ловзараш дар, себераш дийна долаш лаьттах дехкар, ИбрахӀима, Мусай, Ӏийсай Даьлаца иман ца дуллаш, дахчанеи кхеранеи санамашта нах текхаш Ӏибадат дар дагадоалар цунна. Ше хӀара шера ихача беса юха а вера из ХӀираъ хьагӀарча чу. Цига цӀаьхха гӀан кхелахь волаш лиро го бир цунна. Ӏодеша! Деша хац шийна, аьлар пайхамаро. Цига цхьан хӀамо са лоацаш ше тоӀавеш хоаделар цунна. Цу оазо кхозза юха а, юха а аьлар: Ӏодеша! Пайхамаро деша хац шийна а яхаш, тӀаккха са лоацаш тоӀавир из. Юха а оаз хезар цунна: Ӏодеша! Хьакъ кхолла низ кхоачаш волча Даьла цӀерца, цо доттанча цӀех саг хьакхеллав. Ӏодеша! Хьо кхелларца тӀехьа камаьрша ва хьо. Къоламца Ӏилма хайта Даьла ва из. Сага ца хайнар хайтад цу Далла. Из аьнна, лир дӀадайра, Джабраил-малайк къайладаьлар. Мухьаммад-пайхамар, Даьлера салот-салам хилда цунна, ХӀираъ чура удаш араваьлар. Цига сигалара оазо шийга яхаш хезар цунна: Мухьаммад, хьо Даьла элча ва хьона, хӀаьта со Джабраил-малайк да. Пайхамаро ший бӀаргашца сигала хьаллакхача, Джабраил дайра цунна. Юха а йоахар цо: Мухьаммад, хьо Даьла элча ва хьона, со Джабраил-малайк да. Цул тӀехьагӀа сий дола элча цӀенгахьа вийрзар. Деррига дегӀ эгадеш а волаш, ший фусаме чуваьлар из. Хадижайга юха а, юха а йоахар цо хӀама тӀакховла шийна. Шийна дайнар дӀа а дийца, сайх кхера веннавар со, аьлар цо цунга. ХӀаьта Хадижас иманацеи дегатешамцеи аьлар цунга: ХӀай сий дола Мухьаммад, кхаъ ба хьога. Абадехь Дала сийсазвергма ма вац хьо. Дилла бакълувш ва хьо, гаргалонаш хетташ ва хьо, аьнна. Цул тӀехьагӀа пайхамар салаӀа дӀавижар. Каста Хьадижа ший даь-веший воӀ Варакъ бин Навфал волча яхар. Жайнаш а дийша, Товрати Инжили ховш вар из. Пайхамара дайнар дӀадийцар Хьадижас. Хьа цӀен-да сийдола Даьла элча ва. ВаллахӀи, цунга денар Мусайга иха Джабраил ма да. Уммата пайхамар ма ва из, воха ма воха АллахӀ цунга. Варакъас аьннар ший марага дӀадийцар цо. ТӀаккха элча КаӀбата тӀаваф деш воаллаш Варакъа кхийттар цох. Хьо укх уммата пайхамар ва, аьлар цо. Харцверг ва хьо, дог дохадергда хьа. Со дийна вусе, согара гӀо а хургда хьона. Сона гӀадамца йоахараш да кхухь, Мухьаммади цун асхьабаши къайла гуллу яхаш. Аз дехар ду хьога, Абу ДжахӀил. Хьа цхьацца хӀама Ӏомаду цо царна. Сона хӀанз хац цига долар-м. Цхьабакъда цо тӀаийцача воӀа Зайда а, цун даь-веший воӀа Ӏаьлас а иман диллад. ТӀаккха фу даьд? Уж-м берригаш сагӀа деркаш а лаьжа ма бацар. Цхьа хьажал чу оаш чу доьшцан. Фу бахьан долаш? Цо царна бакъо яр ца хьехар, кхыдар хьехар бахьанца. ЛадувгӀал сога. Цун тӀехьара бараш аьле баларе, цун даӀват лере даларе, со се форд санна тӀавожаргвар цунна. ХӀаьта из-м, Абу ДжахӀил, массаза бакълуш вола, Ал-Амин яхаш вола Мухьаммад мара вацар. Сенна кхераш да вай цох? Кхаь шера пайхамаро къайлагӀа дир ший даӀват. Сихьам, цу хана духьашка хезар сона цун хьехам. Ца дахача фу дар хьогӀ вай цига? Шоана хаза деза цо дувцар, нани. ХӀама де дац, Джалила. Тахан массаза хилчал нах дукхагӀа ба. Баркал хьона, ЖаӀфар. Билал, бус-бус мича ух хьо? Даьла Элчан хьехамага ладувгӀа ух со. Ма доккха Ӏаламат да-кх дин ислама духьа Даьла Элчан багара йоагӀача Ӏанарца хьаэцар. Цун вахьий КъорӀа да. Вайна мел хезача дешайл тӀех хозагӀа дола дешаш да уж. АллахӀ воацар Даьла вац, йоахар цо тхога. Из ИбрахӀима, Мусай, Ӏийсай Даьла ва. ХӀаьта саго ший верриг а Далла хетаве везалга а, Даьла вай сибаташка, таронашка ца хьежаш. ХӀаьта дега уйлашкеи Ӏамалашкеи хьежалга а, къел сакхат ца хилар а, из саг гоама хила бахьан ца хилар а, берригаш нах лархӀа безаш хилар а. КъорӀано Даьла цӀерца йоах: КъорӀан Даьлах кхераш болчарна нийса никъ ба. Уж къайленашца иман а дилла, ламазаш а лоаттадеш, Далла шоашта денначох сагӀийна телараш ба. ТӀаккха кхалнаьха хьурмат а лорадеш, царца лерхӀам хила безалга а белгалдаьккхар цо тхона. Шоана ха деза, хӀара сага ший Ӏамалашка хьежжа бекхам хургболга. Цу бус дукхагӀболчар иман диллар, оаха а иман диллар. Аз тешал ду АллахӀ воацар Даьла ца хилар. Аз тешал ду АллахӀ воацар Даьла ца хилар. ХӀаьта Мухьаммад пайхамар Даьла элча хилар. Аз тешал ду АллахӀ воацар кхы Даьла ца хилар. ХӀаьта Мухьаммад Даьла элча хилар. Ма меттахь дош да-кх из, Амал. Далла хьалхаберрига нах цхьатарра ба йоах цо. Билал, со уг веза аз волча. Цу тешаме ховш вар Мухьаммада даӀваташкахь кхераме хӀамаш хьона халадаьлча. Ца зовш мишта да со деза? Соца веза из. Шоана соцавеларгвац Мухьаммад. ХӀай? Билал, ма, шот хьокхаргья цар. Са дегӀа шот хьакха моге, са сина де хӀама дац цар. Мегаргда хьона, хьай са цига дита, хьай дегӀ дӀадахьаш, укхаза хьавола. Фу хов хьона Мухьаммадах? ХӀаьта из пайхамар волга хов сона. Пайхамар? ХӀа? Гой хьона, из деррига лир укх санна даржаш латт вай. Делас цу дешаца дӀаазар да тхона, Билал. Мухьаммада йоах, цо сенна низ бац. ХӀа? Низ бац? Низ боацаш ба йоах. Цхьа моллагӀча лаьво йоах вай даьлаш гӀорз ба. Мишта хет шоана, хӀа? ХӀанз фу аргда оаш зене доацача Мухьаммада даӀватах, хӀай? ХӀай Абу ТӀалиб, вай веший воӀ вайна духьал даӀват деш ва. Вай воша ма тийша лакха волча Даьлах. Бакълув, хӀаьта вай алац юхе бисараш гӀорал доацаш ба. МалагӀа зе ду шоана цу дешаша? Сона ладувгӀаш мел бараш къе, миска нах ма бий. Фу дувц Ӏа? Берригаш бац къе, миска. Царех Абу-Бакр дӀакхийттав. А? Мухьаммада таро шиш болча новкъосто тийша болх баьб вайна, а? Из цаӀ ва-кх иштта. А, из цу цӀера духаш бола сий ма бац. Из сий вай боабе беза. Ма ховш тихах! Мухьаммада даӀват дӀадаьржа гӀор доале, вай Даьлача наха эшаш хургбац, тӀаккха хьалсанна хьажой ухаргбац, ахча хургдац. ХӀаьта хьажой ца ухе, вай воша дусаргдолаш дац. Даьла Элчан лерхӀам даха бахийтаб. Фу? Маккан моастагӀа тӀагӀертав? Хац, дахар вай. Сумай, КаӀбат дохаш, сихал бе. Ясир, сихале. Фу хиннад цига? Хац сона-м. Дика ладувгӀалаш. Къамаьл де воалл из. ХӀаьта пайхамара аьлар: «Ва нах, нагахьа санна аз дӀаьрча лоам тӀехьашка тӀом бахьаш вай дӀалаца бена ба латт аьлча, сох тешаргдарий шо?» Хьо мел оалача дешах теш тхо, Мухьаммад. Хьо массаза бакълувш ва? ДӀахо аьлар пайхамара, Даьлера салот-салам хилда цунна: «ХӀай Маккан ахьлой! Оаш шоай даьлаш битар дех аз шугара. ЦаӀ мара воацача Далла де лоаллий, Ӏибадат де. Со тӀабоагӀа лир болх а гуш, сихвенна нахага цох лаьца хоам беш ва, уж цу балхах кӀалхарбаха». Вай веший воӀо вайх Ӏовдалаш хийтийтад наха хьалхашка. Соцаве, цу гӀулакха гулдаьдар тхо, Мухьаммад! Алал, тамашийна хоза деций из? Сабажал, теш хьо цу сагах? ЧӀоагӀа теш, цо мел аьннача дешах. Гув тӀара дӀаводаш латт из, цунна тӀехьа долх вай. ХӀай Даьла Элча, оаха га доаккхаргда хьа. Пайхамара чу ма яйташ, кулгаш хьалаца! Дохьа ма довлалаш, чакх ма бовлийта, лораве пайхамар! Ма делахь аз, Билал! ХӀанз Даьла Элчано ший даӀват къайлагӀа деш хилча, са а дац къайлакха хӀама. Ер фуд? Ма алалахь сога, хӀанз Ӏайха са лаьво иман диллад аьнна. Са дегӀа доал долга да хьона, цхьабакъда са, са. Сога алийтал, хьона мотт хургда, хьай са корта мукъа да. А, дег чу лай ва со, цхьабакъда хьа лай вац, АллахӀа лай ва со. Укхаза-м харцлу, Билал. Хьо вайриг са кара ва. Хьо мел доаллар, хьа уйлаш тӀехьа са е. Кхийтарий хьо? Деррига са да, деррига. Ховш хилла, кхийтарий хьо? Мухьаммад харцвеш, хьай са тха кара да ала сога. Хьал! ДӀаала, Билал, дӀаала! Билал, цаӀ ва аз. Мухьаммад пайхамар бакъ ва аз. Хьожа де, шо детта йолаелча фу оал? Мухьаммад, дешаш харцдий яхьу? Миска Билал. Даьла цаӀ ва. АллахӀ цаӀ ва. Хьай син да хилар дарий де, тӀаккха аз кхийра тӀера дӀабоаккхаргба хьона. Даьла цаӀ ва, цаӀ. Хьал яхаций хьога? Умай! А? Со Абу-Бакр вайтав, хьогара из саг ийца ловш ва из. Хьай мах хоаттабел. Дика да. Укхун мах 10 дошо ба. А? Хьона мотт из эцарца хьайна пайда хиларгба. ХӀаьта Абу Бакрага дӀаала, аз укхун эсала селг кхы а дошал дехка хургдар аьле. Цун 100 дошо дар цунах. А? Таъзар дешшехь, Мухьаммад ший даӀват деш, вай хьажой ший дингахьа боагӀаш воал. Мишта? Цун жоп дала латт да, Къуръана тӀа товжаш ва из. Фу? Из цо беш бола хьехам ба оаш бувцар? Уж-м даьссача хабарал совгӀа хӀама дацар. А, Абу ДжахӀал, сай хьоцара лерхӀам боккха бале дӀа ца аьлча валац со. Мухьаммада даӀват даьсса хабар дац, боккха низ ба цун. Бозбуунчалли. Кхы хӀама хила йиш йолаш-м дац шоана из. ТӀаккха хӀаьта цун бозбуунчало вайна цхьаккха зе де доацаш цаӀ де деза вай. Абу ТӀалиб, оаха чӀоагӀа лоархӀаш а, сий деш а саг ва хьо. Оаха дехар даьдар хьога, хьа веший воӀага тхо дита ала. ХӀаьта хьо из деш вац, фу дича бакъда вай хӀанз? Цун кхы са детта лаьрхӀа дац хьона. Ши шу хьалха Макка чу машар бир цо Абу ДжахӀала. Цу хана цун хьаькъала доаккхал деш вар хьо. ДагадоагӀийтал КаӀбат юха хьалдоттар, вӀаши доадачара даьлар вай, Ӏаьржа кхера дӀаоттабе бокъо къувсаш. ХӀаьта Мухьаммада къоастадар из гӀулакх. Аз дувцар-м из мичад? Саца, Абу ДжахӀал. Соцаве из! Ӏа ца соцавой, кхы чу соцавергва из. ДӀавала! ТӀоми цӀий Ӏомехкаре дезаш ва хьо. Чехка дӀавала! Гой хьона, Абу ТӀалиб, гӀулакх мишта латт. Ха дӀа мел йотт, халагӀа да машар лоаттабе. Хьа веший воӀага хьо йистхилар дегӀ аз хьогара. Макка цӀий Ӏа ца махкийта, аз къамаьл дергда цунга. Са веший воӀ, Мухьаммад. Чувала, аха. Хьа къаман ашрафаш со волча баьхка, сога аьлар: «Воккха гӀалий, сий лерхӀами, из мел дар да тха тхона юкъе. Оаха дехар даьдар хьога, хьай веший воӀага тхо дита дӀаала», — аьнна. ХӀаьта хьо из деш вац. Тхои тха даьлаши дутаргда цо, е цунцеи хьоцеи къовсалургда тхо, аьнна, уж дӀабахар. Нагахьа санна цу хьа даӀвата юкъе вай шинне вахар дӀадала дезаш лоархӀаме хӀама дар аьнна, укх шахьаре бахача наьха цӀий Ӏомахка деза, Макка латтача машара духьа бита хьай хьехам. Цу къамаьло геттара гӀайгӀане вигар пайхамар. ТӀаккха Даьла Элчано аьлар: «Я Ӏамми, валлахӀи, цар сона малх аьтта кара а билла, бутт аьрда кара биллача а, е никъ бутаргба ма бац аз. Даьла дош котдаллалца соцаргба ма вац со, из бахьан долаш сай са Ӏодилла дезе а». Мухьаммад, гӀо, са веший воӀ, хьай безам бар ала пурам да хьона. ХӀаьта, валлахӀи, со укх дунен чухь мел вах, аз оагӀув лоацаргба хьа. Аз аьлар: «Тхо цунна кхоачаргда, массахана цун уллув хургда, хӀаьта оаха цунга доахаргдолга фуннагӀа мара ца хилара». Ерригача Маккан ахлашта моастагӀий хӀана хулаш да вай, цхьа саг бахьан долаш? Из вай веший воӀ воландаь, хӀаьта цо даь цхьаккха во хӀама дац. Хьажал шоайна, вай сийдолча Хьамзатага йистхилар даьлар, ма дика да хьо герзаца вена, са воша. Мухьаммада хьо вутаргва вац, из цхьаннена Ӏа тохалца. Со-м вац вала лаьрхӀа, цо шийна цхьа малейк дайнад яхе. Мухьаммад хӀанз а ший даӀват деш ва. Цунна а, цунна тӀехьа болча наха а вай духьал доахаш дола хӀамаш теркал ца деш. Соцаве из, цу боккха бохам баккхале. ВагӀаш латт. А? Ламаз де воалл, дайна хӀама дий из? Ва? Вавар! Аз болх байтаргбац шуга тха даьлаш. Ай, хьартакх! Согахьа букъ беза дӀаваха мишта ва хьо? ХӀа, Хьамзат, цӀавера хьо? Фу хиннад цига? Абу-ЖахӀала хьа веший виӀий юхь йоагаьй. Ерригача Маккан хьалхашка во къамаьл дар цо цунга. Са веший воӀо фу даьдар цунна? Цо хӀама даь дацар, духхьал дуадар мара. Укхаза ламаз де вена вар из. Иштта хет шоана, цхьабакъда аз Ӏоаржашшар. Хозий хьона. Хьай къонах вале, Ӏайха цунга даь къамаьл сога хьадел. Хьо Мухьаммада фу хьалвоал? Со ва хьона цун дина. Вай, сона-м хайнадац хьо Мухьаммада динах вий. ХӀанз ва. Шоай декъарийла дар хьаде. Аз тешал ду хьона хьо бакълуш хилар, АллахӀ мара Даьла ца хилар, хӀаьта хьо цун элча хилар. Хьагучадаккха са веший воӀа хьай дин. ХӀаьта, валлахӀи, сона-м лац хьалха хиннача дина тӀа волаш, укх сигален кӀал ваха. ТаӀазар тӀаоттаде царна! Мишта ба божаш? Совц! ДӀахеца из! Мичав са цӀен-да? Из вац вай! Мухьаммад элча вац аьле, даьлаш тоба де! Е легга хьа! Дац аз, а дац! ДӀаала! ДӀаала! Нани, дӀаала хьа из! ДӀаала хьа цар яхар! Хьай воӀо яхар де, Сумайя! Бакъдар алал сога, са воӀ. Дийна висар духьа, Даьлах а, цун элчах а варгварий хьо? Со, со. Со а ергьяц. Вай Даьла цаӀ ва, хӀаьта Мухьаммад цун бакъ элча ва. Сога сохьтехьа, хьа деш дешаш тӀехьара хургда хьа. ХӀаьта! Духхьашха гӀазот лигараш. Миска Сумайя. Далла ба хоастам, Ӏамар дийна виса. Мишта ва из? Даьла элча вӀаштӀехьа мел доалар деш ва, цунгара бала байбе. ХӀаьта фу сино гӀайгӀа ва из. Цо йоах, шоай аьттув бараш Хьабший мехка дӀабаха беза. Хьабший мехка? Цу мехкара паччахь цхьаннена зулам деш вац. Из бокъон мохк ба. Цига нах дӀабигар сона тӀадиллад. Цу гӀулакха сона низ бола гӀаланчий беза. Со кийча ва, цу наькъа сиха арадовла деза вай. ГӀо, вале, Малик, тхох сагот ма де. Юха ца сулча даха деза вай. Ма хулла гаьна довла деза вай царна вай Макка доацаш дӀахаллалехь. Уж-м хӀанз Хьабший мехка дӀакхаьчабий ховш бац. ДӀаала Халидага, ший нахаца цхьа лерагӀа тӀагӀо аьле, уж цӀабоалабе беза, массанена таӀазар де деза, хӀаранена дӀаховдолаш, Макка чу бетанхой вай лов боацилга. Ер да са эггара маьхал дола жовхӀар, хьона да ер. ХӀанз беркат да сона са камаьршал духьа. О, башха болх ба. Хьабашара паччахь вовзаш санна хет сона. Вовз, геттара дика вовз. Дика да, ер цунна лаьрхӀа да. Хьай дакъа дӀаэцаргда Ӏа, берригаш мухӀажараш цӀабайтаргболаш, цун уйла тоаю хьона моге. Из хьаде могаргдолаш саг вале, со ва-кх из. Хоза хет сона хьо юхагуш, Ӏамар. Хьона лаьрхӀа да ер деррига совгӀаташ. ТӀехьаяьнна камаьршал йоал хьох. Хьона-м дукха дукхагӀа доагӀар. Аз кхетадечох, шоай мехкара байта баьхка мискаш дагабоахкаш вена хургва хьо. ПитӀамхой ба уж са аьла. Са мехка питӀам белаб цар. ХӀаьта хӀанз аз шун мехка дергда. Ераш укхазара дӀабига, шоашта дикадар де пурам да тхона. Сога хаьттача-м, уж мега маьрша нах ба. Керда кхайк бу цар, цу дино кхы мел дола динаш дӀадахар кхерам болаш. Фу аргда оаш цунна духьал? ХӀай хьамсара паччахь! ГӀур отт паччахьа! Тхо бусалба нах цхьан АллахӀа мара сужда деш дац. Гой хьона, са паччахь, низ-м бохаш латтий хӀанз? Сона-м гац кхераме хӀама, хӀаьта со дукха воккха ва цар цаӀ мара воацар Далла сужда даро. Хьадувцал. ХӀай хьамсара паччахь, сел дукха ха яц джахьилий боаданашка тхо даьха. ТӀаккха Дала ший элча вайтар тхона. Цо амар дир тхона, оаха мел деш дола Ӏибадаташ цаӀ мара воацача Далла де яхаш. Цхьаккха хӀаманца цунна ширка ца деш, новкъостий ца беш, дийнахьа пхи ламаз де, таро йолчо закат ле яхаш. Далла дийза дика дари, цо могадаьр де яхаш, Далла ца дийза, цо хьарам даьр ма де яхаш. Цар хьехар-м, Ӏамар, Ӏийсай Инжилагахь да. Хьамсара паччахь, Марем воӀах Ӏийсайх оаш яхар бакъдац цар. Ӏийса Даьла воӀ вац, хӀаьта из Даьла лай ва, цун элча ва йоах цар. Тха пайхамарга дессачо Даьла дешо Ӏийса вувцаш йоах. Из Дала кхелла са а да, цун дош а да. Адам шийна гарга даханза хинна йолча йиӀий керара гучаваьккха а ва. Оаха яхари, оаш яхари цу инза зӀанарах тара да. Шоаш къаьста яле, цхьан багагӀа йоагӀа уж. Аз лоам бизза дошо сайна лой а дӀалургдац шоана. Са мехка шоашта мел лов даха бокъо хургья шун. ХӀаьта хьо, Ӏамар, хьай совгӀаташ ийце, Макка дӀа ца гӀо. Абу ЖахӀал! ХӀай, Абу ЖахӀал! Хьал дола шин хьажочо Абу ЛахӀаб эшаве лаьрхӀа шоашта мел дар оттадаьдар. Шо шиъ варий хьо аз хӀанз эшаве дӀахийца? Бакъдар алаш. Абу ЖахӀала веший ХаттӀаба воӀа иман диллад, хьа сомадовла. Сийдолча Ӏумара, турпал Ӏумара иман диллад? ХӀа, Ӏумара! А, Ӏумар-м хургвац. Къуръан аяташ хезад цунна. Ма хоза а, ма сийлахь а, дог цӀендеш къамаьл да ер, аьннад цо. Сона хов фу де деза, ладувгӀал сога, ва тха делаш. Кхы хӀаман совцалац тхона муъминаш, шоана совцалургбацар те уж? ГӀар ма е, веха, Ӏовдал. Леро доладан. Дехар да хьога са. ХӀа, Ӏа вайна жоп далар. Далари? Мехках боагӀаш, массанахьара легӀбаба вай уж. ХӀа, уж Маккара дӀагӀоргба, тӀаккха цар ювца харцо берригаш Ӏарбий мехкаш дӀаяьржаргья. Вай уж цхьаннахьа бохийтаргбац. Уж укхаза бусаргба, тӀаккха вай уж моцал боабергба. Моцал? Мишта? КаӀбат чу Ӏамар тӀадоалаш каьхат хьатохаргда вай. Цу тӀа язде деза, хӀанз денз Бану ХӀашим цӀенги, Бану МуттӀалиб цӀенги хӀама йохка ма йохка, эца ма эца, царца гаргалонаш ма е аьнна. Царга саг дӀа ма ле, царера хьа ма йоалае. Ерригача Макках хоадабаргба вай уж. ДӀакхайкаргда Мухьаммада ший даӀват харц долга. Баркал хилда хьона, Мухьаммад. Говро муъминаш Макках хоадабаь готта бир. Кхаь шера моцал ловш хало Ӏайшар цар. Кийраш Ӏодоссаденнадар. Кхача бехаш бераш дар делхаш. СагӀа хилда. Къиндера довлаш, кхы хӀама яла таро ца хиларах. Нана, меца я со. Хов сона, йоӀарг, сатоха. Эй, дади, хабшан мехка даха Малик хьалаха йиш йий вай? Вай цига дохийтаргдац, воӀ. Малика довзий вай хӀанзара хьал? Аз каьхат яздаьд, кхы совгӀа сона хӀама хац ха ади. Хье цхьа болхлургвий хьо цига, Малик? Цхьа ма гӀо. Сога Ӏе йиш яц, са цӀенга воккха бала кхаьчача хана. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Диззача дийнахьа хьога хьежав со, Ӏамар. Хадижас шийга мел хинна хӀама ехкай, цхьа кӀезига даар кхача Ӏалашбе аьнна. Хьаьта дукха тоъаргба бац из, хӀана моттар ер кхаь шера даьхалургда аьнна. ХӀай Даьла элча, низагӀа вийхав хьо. Дилла кхычарна кхачийта гӀерташ даарах ӀотӀакховдац хьо. Ховш ма дий, вай дин исламо сатохаш хила веза яхилга. ХӀаьта а. Фу хиннад цига? Мухьаммадага да АллахӀ. Аз цун хоам къурайший аьлашка дӀакхоачийтаргба аьле. Абу ТӀалиб, могаций хьона? Со тоъал могаш ва. Абу ТӀалиб, чӀоагӀа хала да сона хьо могаш воацашга. Тамаш я-кх из иштта дале, хӀана аьлча со дӀаваьлча, тхьамада дош хьога кхоачаргда, тӀаккха Мухьаммадацара хӀама цхьан когашдаккха аьттув хургба шун. ХӀаа, хургба. Долча, шоана массанена кхы хургболаш хӀама да са шуга ала. Из бакъ доацаш дале, шоашта ловр дергда оаш. Амма из сецца бакъ долаш дале, Мухьаммадагеи цун тӀехьарча муъминашкеи оаш шоаш яхь гӀиллал йита еза оаш, уж мехках дӀахотта беза, маьрша бита беза. Фуд из хьадувцал? ХӀаьта Мухьаммад венавар со волча, ший Далла шийга хоам баьб, аьлар цо, оаш КаӀбат чу хьалтеха зуламан каьхат нацаш диад, ер дешаш мара ца дувцаш. БисмиллахӀ. Малик, цӀавера вай. ЦӀавера хьо, са воӀ. Ханнахьа кхаьчар хьо, Малик, вай цӀадохаш да хьона. Наьха вахар тоадаьнна, цхьа кӀезига машар этта юкъера из. Ва, ма хоза я! СагӀа хила, Джалила. Малик? Джалила! ХӀа? Пайхамара сесаг ца могаш я, хьаеле сиха. Хадижа? Ва! Еле, Джалила. Хадижа, дӀаелар. 25 шу даьккхар цар цхьана. Пайхамара берий нана яр из, эггара хьалха иман диллар. Элчан дог айдир цо, из декъа саг воацаш, цун дика сесаги новкъостий яр из. ГӀайгӀан шу аьнна цӀи тиллар оаха цу шерах, хӀана аьлча Абу ТӀалиб а кӀалвиса метта вар. Са веший воӀ Мухьаммад. Ераш хьа къаман ашрафаш ба, цхьа дехар даьдар сога цар. Севаллех хьогара дош дахьа, Ӏа цар де бутаргба аьнна. Тхои тха дини дита харц ца деш, хӀаьта оаха хьои хьа дини дутаргда духьале ца еш. ТӀаккха Даьла Элчано аьлар: «Со раьза ва». Хезарий шоана? Даьлар ер! Цига тӀатехар цо: «Ӏамми са даь-воша, цхьа дош да аз шугара дехар. Оаш из хьаоале, цу дешаца Ӏарбий караберзаргба шоана». Фу да из, хьаал? Оаш «Ла илахӀа иллаллахӀ» алар да-кх. АллахӀ воацар Даьла вац, цун когаметта оаш Ӏибадат деш бараш битар а. ВаллахӀи, са веший воӀ, аз валарах кхераш, иман диллар цо аьнна, къурайший тайпан моттарах со лора ца лоре, из дош дӀаарда ма дар хьона аз. ДӀаарда ма дар. Са бакъон зӀам ялар, хӀанз со ва шун тхьамада, хьа кхоачарг йолаш хиннай ер ха. Ва, тайпан гахьар. ХӀай? Хьайна лой, хьай паччахь ва яхийта. Тхо духьал дац, хьоца хьакхам да. ЦӀаккха сона никъ ба беккалахь. Дика да, хӀанз вай керттера гӀулакх дувцаргда вай. ХӀа, бусалба нах? А, Мухьаммад. Уж укхаза ламазаш деш паргӀата дӀа-хьа ла магац хьона. Сатоха, Абу ДжахӀил. Товраш вайна тийшаболх баь бале, дешаш чӀоагӀа човвиге. ХӀа, вай шиӀархой бувц Ӏа. Мухьаммада нах духьал боахк цар. Зийна дий Ӏа, кхыметтел Абу ЛахӀаба бедиг вӀаштӀехьадоал из. Кхерлаш, ва нах, кхерлаш, са веший вехьа дегчу да доккхий питамаш. Бакълувш волча сога ладувгӀалаш. ДаӀват деш ва из, ший Даьла элча ва яхаш, паччахь ший лаьрхӀа волаш. Мухьаммада йоах, вай лелабу ди харцахьа ба. Вай Даьлага цхьаккха хӀама кара доаца санамаш да. Цо из аларе вай юхь йоагаяций Ӏеш? Вай даьша лелабаьд да ца лархӀар да? Мухьаммада вай деррига жахьилаш да йоах. Иштта вар салархар ловргдий вай? Ӏамр, иштта-м еттар гаьна дац. ХӀаьта хӀанз Абу ТӀалиб вац вай гадахь. Е вай даха моттиг яц. Хьавий, Билал? Ва, хьо малав? Со Аль-Бараъ бин МаӀрур ва, со тха 12 саго пайхамарца дин мах баьбар. ХӀа, Ясриб бер да шо? ХӀанз иман дилла масех саг воацаш цхьа ков дац тха. Хезарий хьона? Иман дилла масех саг воацаш цхьа ков дац йоах. А, хӀанз бӀаьш да тхо. Пайхамар Ясрибе варга чӀоагӀа сатувсаш да тхо. ХӀанз тхо сиха да. Са воша, Даьла Элча тахан бийсан Ӏакъабе шуга хьежаргволаш ва шоана. Ва Даьла Элча, оаха дехар ду хьога, тхоца Ясрибе вола аьнна. Тха шахьарий цӀий Ӏомехк, воша вешийна духьал ва. Ӏа е хьа дешой мара машар оттабергбац цига. Оаха Даьлах дув буъ хьона. Гадоахаш хьо лораве тхоаш е тхоай истий лорабеш долча хӀамах. Къахетаме волча Дала ший никъ хьабеллаб вайна, хӀай Даьла Элча. Пайхамар раьза хилар. Юхе мел бисачаьрга Ясрибе гӀо аьлар. Бийсан яха кхераме хет сона. Даьла Элчанна лац вай дӀадолхаш долча сага хайта. Кхычарца даха йиш хӀана яц вай? Шш, берригаш цхьана баха йиш яц. Сох кхераме да из. Ха яьннай вай. Бусалба нах дӀабахаб, хӀаьта Мухьаммад висав юха бисача лорабара духьа. Ма хулла сихах. Цун хьакъехьа цхьа барт бе беза вай, гӀулакх дӀачакхдаккха деза вай. Мехка ваккха. ХӀа, ваккха. Хьо бакълув. ГӀабаш тӀехьа чуволла вай из. Абу Суфьян, хьаькъал долаш ма вий хьо, цхьа хӀама дагадохал вайна. Сенна-х хьежа вай? Ве веза из. Шоана гаций цун багара йоагӀа мерза, цун хозлу мотт? Из оаш дой, цо мохк дӀа а лаьца, шийна ловр хьадергда шух. Сайна хетар ала аз. ХӀара тайпах цхьацца низ болча тӀемахочун товраш дӀабе дохк. Цар массане цкъаза теха Мухьаммад вугволаш, хӀаьта цӀий царна массанена тӀахургда. ТӀаккха царна цӀаккха чӀир лехлургьяц шоана. Нийса хӀама да. ХӀаьта Жабраил малайко Мухьаммадага, Даьлагара салам хилда цунна, хоам баьбар ший тайпан наха цунна яьча мекарлонах. Тховсара хьай метта Ӏо ма вижа аьнна. Цу бус Элчано Ӏалийга, Даьла раьза хилва цунна, аьлар: ший метта Ӏовижа, цар зулам дергдац хьона аьнна. Цу чу ва из, дӀачудолхий тхо? Сабар дергда вай. Из Ӏуйра ламаз даь цӀагӀара хьаараваллалца, тӀаккха ховргда-кх. Из еррига бийса Даьлага кхайкаш дӀайихьар пайхамаро, Даьлагара салам хилда цунна. Дала цар бӀаргса доадар, царна из бӀарга ца вайташ. Цхьацца тхьовсаш моастагӀий тхьайсар. ТӀаккха Абу Бакарга вахар из. Маккара араваьлар из шиъ. Гаьна доацаш, лоамашка йолча хьагӀар чу дӀалечкъар. Хьанга хьежаш дагӀа шо? Мухьаммадага шо хьежаш дагӀе, из-м вахав шоана укхазара. Сона кхы сарахьа вайра из водаш. Мишта вахав? Хьадувц Ӏа? А? Мичав из хьай? 100 Ӏинкал я из хьалахачун. ДӀалакх говраш! Цигахь. Савур хьагӀарча ва из, укхунца хой хьона? Цун шеко яц, гейна ганз 200 Ӏинкал са хургья. Чухьнахьа вий из? Дера, цу чу ва. Кога ялар ма яц укхаза тӀайоагӀаш. Ай, ва бӀенашкара оалхазараш кхера ца деш, мазаш дохка ца деш, цу чу дӀачувала вӀаштӀехьдаргдар цунна. Ва Ӏовдал! Кхо ди даьккхар Даьла Элчанои Абу Бакари ХӀираъ хьагӀар чу багӀаш. ТӀаккха Ясрибе вахар Даьла Элча бусалба дин доаржаде. Цу бийсан ше дӀавахалехь, ше ваьккхача моттигаца Ӏодика йийцар цо. Укхаза дар цун вахар, укхаза даьдар цун бераш, укхаза кхелхай цун сесаг Хадиджа. Аьлар цо: укх дунен тӀа Дала хьа мел кхеллача моттигел эггара хьамсарагӀа йолле, вай кхеллачун эггара гаргагӀа йолле моттиг я сона хьалхашка уллар. Шоашца вола аьнна, наха сога дехар даь децаре, цӀаккха а укхазара дӀагӀоргвацар со. Укх гӀомара ара иштта дӀухалла цхьан сага могаргдац. Хоам харц хиннабий хьогӀ? ДӀалаьца хила тарлой хьогӀ из? Цун саготех кхийна вац. ИншааллахӀ, хьакхоачаргва. АллахӀу акбар! Даьла Элча воагӀа! طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا، جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع. Дунен чу духхьаш кхера ца кхераш, Ӏибадат де аьттув бар тха, хӀаьта денош беркате а дар, Ӏуйра денз сарралца болх бора, ираз долаш хетар вахар а. Харцахьа ма лелаш, дика дешалаш, вале, Хади. Со укхаза эггара Даьна, Малика маьждиг де гӀо деш. Дешар даьлча, Даьла Элчано йоах, Ӏилма Ӏомадар парз да. Ай. Болх беркате хилда хьа, дади. Дади, со шуца эггара ва шоана. ХьалхагӀа дийша вац. Ай. Ший къаман доккхий дикаш дар цо. Ма тамашийна хӀама да из. ХӀаьта хӀанз маьждиге ваха мегаргвий со? Вале, Хади. Доккха, доккха, дика, доккха. Доккхий. ХӀа? Доккхий дикаш дар. Са берий хьехархочун. МашаллахӀ, ма хоза я. Хоза да, гӀоза леладолда тӀаккха. Даьла элча, хьаба сога хьайгара мухь. Пайхамар ма вий хьо. А, салаӀа хьайна. Пайхамар, Даьлера салот-салам хилда цунна, Ясрибе веча нах тӀагулбелар цунна. ХӀаьта цо аьлар: «Ва нах, салам-моаршал доаржаде шоашта юкъе, тух сискал лоаттаде шу веначои мискача нахаи. Нах дӀабийшачул тӀехьагӀа гӀувтташ икъ ламазаш де, тӀаккха моаршонца ялсмале гӀоргда шо». Хьажал. Фу деш воал из? Ламаза кхайкаш ва из. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. Нана, боккъал масса болча нахал ираз долашагӀа дий вай? Хьона хьайна мишта хет? Сона хет иштта, хӀана аьлча, со... Пайхамара амарца Ясриб цӀи хийцар, ТӀайбат я из, Мадани я аьнна. Даьла вар вай. Пайда багӀача муӀмина жита хӀамаш хьагулъяьй вай. Дика да. Уж еррига хӀамаш Шаме дӀаяхьа йохкаргья вай. ХӀанз вай рузкъа да из. Доккха беркат-м да ер. Къурайшаша вай цӀенош мел дитар рузкъа дӀадихьад, хӀаьта Абу Суфьян Шамера цӀавоагӀаш ва, йоккха кира йоалаеш. Вайца цхьаккха йохкар эца гӀулакх ма леладаьдда цар. ТӀаккха вай юха а ма ца ла езаргья. Ва Даьла элча, сона хов, хьона сага низ бар ца беза, хӀаьта а. ТӀаккха пайхамаро из яккхар могадеш муъминашка аьлар: «Вай цу кирашта духьал гӀоргда, воашта мел доагӀар юха доаккхаргда вай». Мухьаммад шийца 300 саг волаш, Мадинатера араваьннав вайгара кира яккха. СихагӀа, Макка, ма хул сихагӀа, вайна гӀо ма байта ала царга, вай рузкъа кӀалхардоаккхаргдолаш. ХӀаьта вай укхаза гов теха, форда дисача новкъа цӀагӀоргда. Вай эскар ур-ара доал, хӀаьта Ӏа сона когаметта цига тӀом белахь. Сона когаметта Ӏа тӀом бой, сай декхар хьаденнарг лоархӀаргва аз хьо, хӀаьта а ак оале, аз укх метте вувргва хьо. Со! Фу де? ХӀанз ховш да вайна. Ӏодовла! Абу ЖахӀала муъминий бӀун тӀакхача чу де дисад. Дала царга, са никъ хӀанз кхеве ма бац, цӀадерза аьле. Уж кхозза дукхагӀа ба муъминий тӀемахой. ХӀаьта Мухьаммада духьал уж кӀезига ба, гӀо сиха, Макка юхаберзабе ала вай бӀу. Масса болча даьлашца дув ма буъ аз, юхаверза аьнна ма вена вац со укхаза кхаччалца хьа. Мухьаммад дийна волаш ма гӀоргвац. Даьла элча шоашта духьалдаьннар доккха эскар долга хайча, цу гӀулакха ший асхьабашца дагаваьлар. ХӀай Даьла элча, Дала хьайна могадаьр хьаде, хӀаьта тхо хьоца да хьона. ТӀаккха Даьла элчано аьлар: «Даьлах бола тешам дегача болаш шо арадовле, АллахӀо е кира хьакхоачийтаргья вайна, е тӀема коттало йоаккхаргья вай». Цу Маккара денача эскарца вӀашагӀкхийттар уж Бадре хьасташ тисте. Хьада саге багӀаш, цун уллув хила, кхийтарий хьо? Кертера Билалах гӀо де Ӏа сона. Къурайшех кхо тӀемахо араваьнна, тхо нийсбараш арабаха аьлар. Ӏали, Ӏубайда! Маккан масса болча даьлий духьа! Ломаш! Ломаш санна ба цар тӀом! Билал! Умай! Юхавера хьо. Аз сай декхар дӀатакхад. Цхьаькха хӀама да хьона ха дезаш. АллахӀ хьа веший оагӀорахьа ва. Новкъостал де сона, цхьанне гӀо де тигац сона. Аз дехар да хьога! Аз дехар да хьога! Ӏовдал, ювар! Аз юхавала ма аьннадарий цунга? ТӀехьа аьттув баргба вай. Из аьлча долаш дац из. Вай духьашка аьттув карарбаьлийтаб вай. ХӀанз цар мотт Даьла ший оагӀорахьа тӀом беш волаш санна, са дешаш диц ма деллаш, хӀанзчул тӀехьа из эшаш чӀоагӀа хала хургда шоана. Из-м вай санна саг мара вацар. А-а. Хьо вац саг мара. Из массахана, массадолча хӀамангахь шийца лерхӀам байташ ва хьай къурайший тоба. Мухьаммада шоана наькъе дикагӀа бараш лоабаьлга ховш ма дий шоана. ХӀаьта гӀо де деза оаш тхона, цун духьал тӀом бе. Аз дӀахайтаргда Мухьаммада, хьанца чӀоагӀа ба. ХӀай Даьла элча, Макка кхаь эзар бола бӀаргагулбаьб хиларт, хӀаьта вай-м 700 мара вац. Элчано аьлар: моастагӀчун шо духьал кхийттача, Даьлах кхералаш, халонна сабар делаш. ХӀаьта тӀема байракх МусӀаб бин Умайрага елар цо. Тхо кийча да, хӀай Даьла элча. Пайхамаро йоах, вай котдоале, эша укх лоам тӀара дӀа ма довла. Укхара гӀошта иштта латийта йиш яц вай. Хьамзат! Хьамзат, вийр цар! Маккан бӀухой юхабувлаш латт. Вай дош леладер! ДӀалатт! ДӀалатт! Сабар де, юхадовла, тӀом дӀабе! ТӀамаш кӀаьгдаьд цар. Юхадовла деза-кх вай. Ма довла, кхы а хьалха да, хьажал. Мишта долх шо? Вай шоана гӀо де! Ма гӀо, пайхамар укхаза латт ма аьннадий вайга. Хьажам деш болаш латт, тӀем тӀа. Совца, юхадовла, юхадовла! ХӀанз ха я! Лорале! Массавар юхаверза! Атта! Лорале! Мухьаммад вийнав. Бакъ дац из. ХӀай Даьла Элча, тхо дите дӀа ма гӀо. Хьаэца из! Лам тӀа хьадоаккх из! Юхадовла! Вай лаьрхӀар оттанза. Мухьаммад вийнав. Со сайна вайра из Ӏовожаш. ДӀадовлаш сога. Таханардар оаха Бадрен чӀале ха дергда. Тахан тха даьлашта толам баьккхар. Тха байнараш ялсмале ба шоана, хӀаьта шун байнараш жожагӀатен цӀерал ба. Шоай хьашт долчох тешам теш, хьалчун Мухьаммад пайхамар веннав. ТӀаккха дӀахозалда цунна. ХӀара тха веннача тӀемахочунна духьал шун виъ тӀемахо вийнав оаха. Мухьаммад дийна ва? Хе-хе-хей! Ер да-кх сий, тхьовра денз Маккан доагӀаш хиннар. Абу Суфьян, хьай борд яа ваьле хьааравоал тхо долча, хьо хье ма вий тхо хьадийхар. Мухьаммад дийна ва? ТӀаккха фу даьд? Хьамзата юкъе а волаш, дукха асхьабаш боацаш висав из. Хьавола, сакъердадда вай. Шоаш толам сий тӀаэца мишта дехьар шо? Мухьаммад дийна ва яха ши дош шоаш хозашехь. Мухьаммад дийна ва яха ши дош. ТӀаккха иштта хургда-кх из. Дукхача хана денз Макка ахлонашта, муъминашта юкъара тӀом хинна эц из. ХӀара тукхаман баьччага хӀанз бокъо ялийта, берригаш Ӏарбий Мухьаммада духьалбоахаргба аьнна. Мухьаммад дийна ва яха дешаш Ӏобарде дӀадолалуш, уж валлахӀи хоза доацаш. ХӀанз дув буъ вай. Бусалба да хургбац! Мухьаммад дукха лелатаргвац вай. Сай мел дар дӀаудда аз, Мухьаммадацара гӀулакх дӀакъоастаде. Вайчул шозза а, диазза а дукхагӀа дола эскараш дохам даьд вай. ХӀаьта 10 эзар-м сов дукха да. Вай царна духьал отталургдий? Уж бекъабенна массайолча оагӀорахьа вайна тӀабоагӀаргба ма бий. ХӀай Даьла Элча, Ӏа фу аргда цу хьакъехьа? Фарсий мехка дошло юхатохаш, тхоай бенна гонахьа зангараш йоахар оаха, цунах дика гӀо а хулар. Ер фуд? Ер хӀанзалца дайна хӀама дац вайна, Ӏарбий мехка-м хӀаьта а. Сона сабар деш багӀа хет? Эггара готтагӀа йола моттиг хьалахе, цига дӀабига хьа нах. Сиха! ДӀадовла! ДӀадехьадовла! Абу Суфьян! Цхьан метте дехьадовлаш юкъа, кхыча метте сангара хьалъизза оаш. 30 ди да вай из де гӀерташ доккху. ТӀемхой денал дохаш латт. ТӀаккха дӀа а ваха, къамаьл де царца. Хьона дика ма хой из. Хьай говзача къамаьлаша шоай дог кӀур оттаде, корзагӀбаха. Цунах гӀулакх хургдац. Бухошта мотт Даьла бусалба наьха оагӀорахьа ва. Мегаргда, де хӀама дац. Хьай дерригаш тӀехьара катоха кийчлелаш. Сецца масса йолча оагӀорахьа царчул боккхагӀа болча бунца бопа ба вай уж. ЦаӀ мара воацача Далла боккха къахетам баьб вайх. Сангара дӀакъовла а нах бисабац цар. Вай а дац маьждиге уж гарга бутаргболаш. Ераш корах аракхувсаргда вай. ХӀаа. Джахьаб, фу хургда вайх? Нагахьа санна вай лай, цхьан ялсмале кхоачаргда вай, иншааллахӀ. Тхо дӀадахача, наӀарах гӀо дӀаболалахь. Хьай низ да хьогӀ, ха хьатӀакхаьчай хьона. Даьлага уйла кховдадаь, Элчано аьлар: «АллахӀумма, китаб доссадаь Даьла, гоавара тоабаш йохае аьттув баккхалахь тха». Мухьаммад лоравеш бола низ моллагӀа бале а, кӀалбиталаш из. Уж эшабеш тхо котдахалахь. Абадехьа тоъал цкъа дӀагойта муъминашта, хьай оалал геттара чӀоагӀа низ болаш хилар. АллахӀумма, тха Ӏовраташ тӀакъовлалахь, тхоай кхерамах тхо лораделахь. ХӀай, тӀемхой! Вайна хӀама ца деш тӀехьабувргба из, цхьа метта ма валаш. صدق وعده ونصر عبده. Элчо кӀалхардаьхар вай. Даьла Элчанна, Даьлера салот-салам хилда цунна, Дала гӀа дайтар из ший асхьабашца цхьана Макка чуводаш. Шоашта кхерам боацаш, шоай кортош даьша лоацдаь долаш, хӀаьта КаӀбата чуводаш а, цунна доагӀа ше бе доалаш а, хьажошца цхьана ше Ӏарафате дӀаотташ а. Укхаза воагӀаш ва из, герз доацаш а. Зерат де боагӀача нахага хӀама дац вай, хӀана аьлча берригаш Ӏарбий мохк духьалбергба вайна. Мухьаммад тӀом бахьаш вагӀац, укх цӀен зерат де воагӀа. Фу? ТӀом бахьаш ца воагӀе а, Макка чу воагӀаргвац хьона из. Чакхдаьннад из, чакхдаьннад. Аз сухале вохийтаргва цар хьавайтача Ӏусманаца, вай цӀерагӀа царца барт бувца. ХӀаьта Макка уж чубоагӀаргбац. Вай барт бергба 10 шера. Вайл тӀом тийша болх ца бе. ХӀаьта укх шера шо дӀа цӀадерза. ТӀадоагӀача шера оаха шоана Макка кхаь дийнахьа мукъаютаргья, гӀурба даь шо дӀадаххалца. Тха Макка, КаӀбе тхоай новча хана зерате яха йиш хургьий тха? ХӀа, хӀа. Дала аьннадале, тӀадоагӀача шера. Мохк хьарам чу ца долхаш цӀадаьхкар шо. ТӀадоагӀача шера гӀоргда вай цига. ХӀаьта 10 шу чакхдаллалца хӀара шера ухаргда вай цига. ХӀара шера. ХӀа, Джалила. Шера кхаь дийнахьа. Хоастам ба хьона, Даьла, диззача 10 шера машар ма бий из. ХӀа, хӀаьта цу 10 шера ислама бокъо гаьнарча мехкашка дӀаяьржаргья. Ӏамр? Хьо маддани малагӀча гӀулакха вода? Мухьаммадах кхетар духьа. Сен духьа? ХӀай? Хьога яхац аз? Цунца иман дилар духьа вода со. Сона-м хьо из ве вода моттар. Дика да. Сона оагӀорахьа ваьннав хьо? Маццалца из харцве доаккх вай. Дала вайта, бакъ элча ма вий из. Аз тешал ду: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Аз а тешал ду, АллахӀ воацар кхы Даьла ца хилар. Хьо, Мухьаммад, цу Даьла элча хилар. الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد. Дукха муъминаш боабеш, вай баь машар бухабир цар. Даьла Элчано Макка яккха лаьрхӀа волаш, муъминашка амар дир, гӀазота арадовла кечам бе аьнна. ХӀай Даьла Элча, тхо мутӀахьа да хьона. Тхо кийча да, Даьла Элча. Макка яккха долх вай! ХӀанз цар бар ба шоана, 10 000 сага латт ба, хӀаьта царна баьччал деш вар вай турпалхо ва. Юха саца, дӀакхалсалахь. Со Мухьаммадаца къамаьл де венав. Хьай кулгаш хьахьокхал. Со иштта ваха къовдал вац, хӀанз цунна зулам де. Хьалха-м цу хӀамо сацавацар хьо. Со машарца венав. Бехк ма баккхалахь царех. Масса долча хӀамах лелаш ба хьона уж. Дика да. Тхо чӀоагӀа къаса хиннад. Нах боабар, къоладар. Из мел дар леладаьд оаха. Тха низ бац хьона духьал латта. Мухьаммад, пӀентар вала тхона. Ва Даьла Элча, ма кӀаьда, камаьрша ва хьо. Доккха да-кх хьа кӀантар валар. Мухьаммада, Даьлера салот-салам хилда цунна, аьлар: «Кхы таӀазар хургдац, е лаьш хургбац. Бусалба динца хьацӀенъергья вай Макка». Со дог тийша ва из иштта хилар. Хьа Даьлага боккха низ болга хайра сона. Аз иман дилла лаьрхӀад, аз тешал ду АллахӀ воацар кхы Даьла ца хилар. ХӀаьта хьо, Мухьаммад, Даьла Элча хилар. Аз Макка кийчъергья шо тӀаэца. Хьалха аз сел дукха духьаленаш яьле а, дика хет сона Мухьаммад дийна ва яха дешаш се ала йиш йолаш. Кераста духар Ӏодаьккха, муъминий цхьалха духар тӀадувхийтар хоастам ба хьона Даьла. ХӀанз корта мукъа ва хьо, са доттагӀа, сица а, дегӀаца а. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. АлхьамдулиллахӀ, цӀакхаьчар-кх вай. Хоастам ба хьона, Даьла. Цу дийнахьа хинна са дег уйлаш сона цӀаккха а йицлургьяц, хам баь варгвоацаш, самукъаленца йиза яр уж. ХӀаьта ши шу доаллаше, Мадине лоацача хана кхийттача лазаро кӀалвита Даьла Элча дӀакхелхар. 63 шу мара кхачанза вар из. Цхьалхане айхе хилар цун деррига вахар. Ше мел дола хӀама мискача наха дӀалуш чакхваьлар из. Ма чӀоагӀа пайхамарга безам бар-кх са, ма чӀоагӀа ладувгӀаргдар-кх аз цунга. ХӀаьта Даьла дош дӀахо дахаш да. ХӀанз мича гӀоргва хьо? Сона-м хац. ХӀаьта сона-м хов Ӏа фу де да. Макка болх беш ваха эггара-кх хьо. Фу де хов хьона? Ва, ма хоза ба. Са а ер шунера мо кӀада гӀоттахал. ХӀаьта из йоацаш висав со, са мел дола хӀама дайнад. Цунга тха даларе, вай кӀадаш дӀаоттахалда болх бе йиш хургьярий цун? ХӀаа, даь хургьяр. Воккха воде, вай баржо тха хьаэца мегаргдий хьона? ХӀама бий из? Хьона цхьа ба из. Хьадале, цхьан базар